Na pewno cieszymy się z tego, że ja dałem ostatnio remis na Gliwicach. Dzisiaj zwycięską bramkę strzelił Borys, ale mamy naprawdę tutaj dobry zespół. Mieliśmy dzisiaj naprawdę bardzo dużo sytuacji. Czasami tak jest, że z przodu zawodnicy nie potrafią nic strzelić. Strzelili, byśmy też stracili, ale czasami trzeba też wyleczyć. Tak na tym polega właśnie gra zespołowa. Cieszymy się z tego zwycięstwa. Tego na pewno tylko wszyscy oczekujemy, ale my na pewno tutaj nie chcemy robić takich nerwów sobie do końca. Chcemy szybciej rozstrzygać mecze. Niestety czasami grać trzeba cierpliwie do końca. To nam się dzisiaj po raz kolejny udało. Także cieszymy się, że dopisujemy 3 punkty. Tak já myslím, že je bardzo důležité, že jsme vyhráli dzisiaj. Pro nás je to velmi důležitý viník. Zase jsme vyhráli v ostatní minutě. Je to super. Jsme to potřebovali a jsme za to šťastní, zadovolení. My pokazujeme to, že válčíme do ostatní minuty a je to dobře dla nás. Je dobře, že jsme dali gól v ostatní minutě, vedle toho už nemohli dát branku. Dobře jsme vyhráli. A šance jsme měli dužově, tak. To je dobře, že si zrobíme ty šance. Je vidět, že to je velký progres a já doufám, že tak budeme hrát nadál.